Ma non c'è il cd ed è pure rotto, va di c***o che c***o che c***o è sotto One Direction Non ridere, c***o Non ce la faccio Stai serio? Ma dai, ti arriva un litro e... Va bene, scusami Direction Questi One Direction Devi smetterla di ascoltare queste Fatecelo sapere qua sotto con un commento su Twitter Oh, aspetta Non ci siamo Vedi, così non la fai Che? Non ho capito Cosa fai? Vai, stop Vai, stop Professore, mi scusi Sa in che classe... Se troppo Dentro Un po' di più Troppo Troppo poco Un pochettino meno Poco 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 Va bene